Alright, late upload kita han 2025 election. Tikadto kita yana presinto para bumotos, yeah. Mayo 12, maupay an panahon didi ha Barquin Elementary School, Barangay Villa Imelda, MacArthur, Leyte. Damo na didi an mga nagpakapila para iboto an ira tagsa-tagsa nga mga kandidato. Ha likod han pila, makikita an mga youth nga first time daw nira nga bobotos yana nga eleksyon. Adi liwat an partido han Forward MacArthur. Mapakutana kita han usa nga supporter didi ha Forward MacArthur nga team. Ano man yana, sir, it im masisiring yana nga eleksyon? Tak masisiring la yana, makaturog ak niyan kay human botos, kay gadaga pa la kami ni Piraw. Adi liwat hin usa nga supporter didto ha usa nga grupo, papangutanhan ta kon ano an iya masisiring yana nga eleksyon. Sir, nakapira ka botos yana nga adlaw? Nakaduha. Ugsa kita magtapos, an importante, kahuman han eleksyon, waray na it kapamilya, kasangkayan, kabugtoan nga aton nakaaway. Salamat han iyo pagkita han video.